Kristo muronge teribuya aye okora yanya chenie ekanisa ero ni goto gosangae abaibuli abana na barugi baitoe togo ikanka kakibitina tori gwatwe namanga nande aya goza lyoro gongoe togo ikanka maene bitina tori gwatwe namanga nande aya goza lyomorembe Gideon Niogi kuwarini ya coach na boy mawere ku hoteli ya Buga. Asubuya koromo kirisi to murunge teribuya aye opara yanya chenie ekanisa ero ni gotongo sangae abaiboli abana na barugi baitoe togo ikanka na kibitina tori gwatwe namanga nande aya gosa lyoro gongoe togo ikanka maene bitina tori gwatwe namanga nande aya gosa lyomorembe Kennedy Kinanga kurutombe na Muranga Mas kurunyamwale. Onyendiria aye kwalengo mwana mintoe tikwale gwanja ayo ndige lyebibagoe onyendiria aye kwalengo mwana babae tikwale gwanja ayo mbekera amabyobyoe onyendiria choni kwalengo mwana mintoe tikwale gwanja ayo ngira samba gambie onyendiria aye kwalengo mwamatone tikwale gwanja ayo ndiana nyobolemwe Kennedy Manendo Umaki kuru 44 ways. Uyaro ke wongeroka na omeka nyamali ya tuka kuru gocharia. no manyete oino arerori yawe okoinoka moye besa chire mwaye no manyete oino arerori yawe okoinoka moye besa chire mwaye no manyete evanizi no mwana minoe teribuya ayote gole chae yae no manyete tomwere no mwana minoe teribuya umotinde ke kare moyo no manyete kakabe soka ewa buye koakana wangire igo tagete segie no manyete kakabe soka ewa buye koakana wangire igo tagete segie kirage pasta no kuoga kunigo ma no muranje chemisi mayoyo pasta musogutu na pasta ene liotuli yamono sana fika smoko ro yoko ngeya abantu bamonene abali mtokoronge igwa abande gotuli bubi tetakiri ko mo kristo anaye nando kweye bintu gete amasale mebuko na bintu binde go biri kira kibunde igo wa Vitaminga Sakayo Samuel Nyamaje Makuri